Sanibonani molweni inde namkela kweSABC TV ngesiXhosa. USangweni ke uthe guys xa engegqiba ungena nje endlini kaVeliphi, uVeliphi esavuyela umntana wabe sesithi khalisa Veliphi thatha ibags masihambe, wabe sithi omnye kulungile sendipakishile. Bathe besathi baze emnyango yabe isithi knock. Kanti nguSamke wama noVuma noKhuzwayo bazobathi baxelele into yoba mabakhuphe umntana mabavule kwakulaa mnyango. Khange bavule ke guys umnyango abantwana bahlale endlini nje esithi uSangweni akazukwazi uvula, akazi mama mabathenjanga ngoku. But ke ba-endaphe ke oSamke bebiza umphakathi apho bafike khona babaxelela eMbalenhle into yoba ubomi bukaManqoba busesichengeni because kaloku bona umntana bamnikiwe zii-social workers and ngoku abantwana bona umntana bamthathile ngolu hlobo bamthathe ngalo ke phofu. Bekukhona ke nenduna yendawo ke apho. Iyo ke bephinde yahamba yaya kuVeliphi noSangweni iyobacenga into yoba mabavule umnyango. uSangweni ebengafuni ke guys uba makavulwe lo mnyango because esithi uyakhumbula na uba lo mntu wenza ntoni kuSibongile. So khumbula ke into yoba induna yakhe yathwala uSibongile imthwalela unyana wayo. So ke uSangweni ke ukhumbule loo nto leyo ke, but ke ekugqibeleni ba-endaphe bevula ke yangena ke intoni ibulela into yoba bemvulele. Besitsho into yoba irhalela yona ukuva amacala ezitori oyi-2, so ubengathanda into yoba beze kwimithingi azoba nayo ehlanganisela abazali babo nabo. So kuyiwe ke apho kuloo meeting apho kufike khona ke kwathethwa ke into yoba ithini into kwenzeka kuzawusetyenziswa oluphi uhlobo. Wabe sechaza ke uVeliphi istori sakhe nabazali babe bechaza esabo kwistori. But uVeliphi ke yena ke into imbethe imbeko ngoba uthi xa ithethayo athi oko kwafika lo mfazi ekhaya. So yabona ke leyana into into ivele iklikhe nje nakwinduni into yoba lo akanambeko, icacile ikhona into engadibaniyo kwasekhaya. And uSamke yena ubabambe ngengqondo because uthula uthe tu akathethi nenye emdaka. So ke ngelabo ke guys ke ngelishwa kakhe kuVeliphi kodwa ku-endaphe ke eyiluza into ethi umntana uzobuyela makabuyiselwe back kwii-parents ngoba bona bangeke bakwazi ukuhlala nayo. Uye wathi ke kulungile because ayikho into azayenza kodwa ke ebuhlungu because uchazile into yoba yena uyakwazi umhoya umntana wakhe and uyasebenza. But ke istori esiwinayo ke guys lilonke sesikaSamke because ke u-endaphe kusithiwa ke makabuyisele umntana ebazalini esikaVeliphi sifeyilile. Sangweni becaphuka ke guys ke yonke le nto sithi bemxelele kuVeliphi mabangayipha because yamazi uba lo uzothatha icala. So nenduna ke bicaphuka ke sitayidibana nabantwana abangenambeko ke yona ke. But ke bingekho into engaba senziwa baluzile. uSibongile ke na guys usaqhubeka ke nokuvulela yonke into emlonyeni wakhe ngale tshomi yakhe nendlela nee-ideas yonke into ayenzayo kwi-laptop yakhe neproject yakhe uyenza apha phambi kwale tshomi yakhe. Bade bangena ezingubeni ezinye bo bayithune itshomi. So ke itshomi ke guys ibonakele ibalisela omnye because like iboleke i-laptop kaSibongile. So ibalisela omnye ke abafunda naye uba iproject yakhe izohamba kanjani. Zonke guys ii-ideas azithethayo zezi ebebalisela ngazo uSibongile. Yena ebengenakwa-idea yayo yonke into yoba le project angayenza kanjani. So for sure uzoba ke umsebenzi kaSibongile. Ugcina ke guys ncokola noNeli umbalisela into yoba yeyi uVusi indoda emadodeni ethi noba ndingathiwa ndiyagxothwa kulo mzi ngenye imini kodwa mna ndobe ndi-right financially. So abe sesithi uNeli ke loo nto ithetha ukuthi ke ngoku lo awusamthandi umntu. Ugcina ke guys sethetha kakubi ke kuNeli into yoba isuka andinanto ndandifunani kulaa nto i-low life mna, akho nto ndiyenza naye and ayisekho iphelile into yam naye. uNeli ke vele uyithela amanzi uthi besendithe nqa into yoba kakade ungade ulahle umtshato wakho okanye uchithe ngolu hlobo umtshato wakho ngumntu ongazukusandawo. Uthi ke omnye hayi kaloku ngelinye ixesha ke kuyafuneka into yoba nje uke uphile uthi have fun. Watsho ke ephuma ke guys emshiya uNeli eme apho enemibuzo uba lo mntu uphume nyhani nakule nto okanye ithini into. So uphuma ke ngelingathi ke liya ejimini. Ijim yakhe ke guys mva nje nguPhakamani because nanko evela esemotweni noPhakamani. Apho uPhakamani avuyayo ke into yoba intombi yakhe yiyoli lapha ethi achaze ke into yoba yena xa ephuma endlini uphuma afika athi uzojima and ujima apha phezu kwakhe. So ugcina kuthe kucela ke yonke le nto bayithethayo bayiyeke and yena yonke le nto bayenzayo uthi iphelile. So abe sesithi ke omnye okay ke xa kunjalo because bezama ke umdlalisa ethi makeze esifubeni sakhe akafuni ugcina. Wathi omnye okay kulungile ke ngicela ukuhamba but baphazanyiswe phofu ke yifowuni ebekufona kuyo umntu othe ngujama
Wabe sesithi ke sisi ke if usigqibile ngoku ungahamba. So ugcina ke bengayanga umala amanyani because uthi xa sithi omnye kulungile ke uthi ungavele utsho nje kanjalo into yoba kulungile. Uthi omnye kanti ufuna ndithini because kaloku uyandixelela into yoba into yam nawe iphelile, so akho nto ndizophinde ndiyenze, ndicela ukuhamba. Wamvulela nditsho umnyango ke guys. Uphume ephoxeke lilaxa ke apho ke ugcina. Asazi ke guys noba ke uzophinde iqhubeke na into yakhe noPhakamani. Enkosi, ndicela siqhubeke, sisubscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.